Jengkha Pathua Klamlong Ningka Nesek Inter Club League Surin Rainko Raihini Football Championship Kapathu Angdung Kiti. Carbino Thomas Council Taxation Department pen Langhi Nahitia Long Trading License Kachari Asai Kireng Pon. Panjarong Arlo Lang Megluhan Siarong Kedam Atawat Lang Ponwang. Jengkha Pathua Klamlong Ningka Nesek Inter Club League Surini Rainko Raihini Football Championship Angdung Kiti Kipatupon. Patmi pai ni phai thong gebra siar ni Karbenglong Jengkha Pathua Klamlong Jengkha Sport Association atum pater pi pon sikalitang long sing timung siki moamen pen Ningka Nesek Inter Club League Football Championship Pathu Angdung Kiti pon. Angdung Kiti Kipatupon lake Long Terang Memorial Club lapen LOL Angel Angbongsi Pathupon. Long Terang Memorial Club atum abang asap kapathu ketek mucot ajok 11 Angel Club atum aphan gol ke thom PPN puthot gol hini thaponsi Long Terang Memorial Club atum cipai pon derlo napen best player anong eke Binson timungsi cipalong pon. Jengkha Sport Association arlo kedoan sap Association atum tame non inter club league abang asap kaching thur cetek pon long lo lapen Jengkha Municipal Board ke parlo pon I school atum aphan school league football championship ke pado ponji aphan cisik pon bomlo nationship Jengkha Sport Association along Under 13-17 players atum aphan tame football coach ke mesen one people pose Jengkha Sport Association Michael Sarsing Phangchupen ningjipon. Bangsu ke Pathua long Alhisar Puaman pen Khiruni Lems Chairman Dhon Singh Dera Chitongdon Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho Jengkha Municipal Board Vice Chairman Joram Timu Hamren Constituency BDC Mohan Rongphar Ward Commissioner Jengkha Municipal Board Bilton Ronghang Ward Commissioner Jengkha Municipal Board Dhon Singh Tiso Ward Commissioner Jengkha Municipal Board Gotom Gramsa KSA Inglong Tho Jengkha Head Branch Maipu Rukasen Tiso pen Chenglok Manpeng ke dotum tami Chitongdon Jengkha pen Chesong Timung Report Kabidele News. Sindir to matha bangal hai na once ke thekjima ke thekjima la bang tum dan thekhe la ke au sumar tum mate ka pathu tum on na ka bo la so si langji la si mane antheke langji alang tum jo si ti da ka pathu ka complete ko mo kan ka mission da non pian ni dum thegam non mon ko mission la si alang tum ka pathu jo si tini penako mane konte pathu kon do bote ke bangya ni ke mission ji mission Carbino Thomas Council Taxation Department ahin pen Carbenglong along prek jama hitia long beha ke claim atum aphan an trading license do et nangji po apothak RDP ponsi langhi na hitia long akula tin along ta trading license kilang chare asai kedeng pon lapen prek jama hitia long ta lasona sai kedeng ponji aphan kachisik pinechiti ni phai isiar ni langhi na hitia long chojor cholang beha bepar along abang 14 ta trading license dovek nangji pu pen ajok pini langhin arong supi along Carbino Thomas Council Taxation Department pen Inspector of Tax Doloi Terang lapen alangli long bang inkoira nerkep arisang ho atum Carbino Thomas Council Taxation Department asai phu atum pen langchari pon ahot beha ke claim atum an komatma trading license kabe lapen dosita update kabe atum an hithi irui runi ang bong Carbino Thomas Council Taxation Department along pen trading license apply at nang po posi nang pachini don Langhin pen Rahul Teron lapen dong mukak pen Munirambe report Kabidele News. Lele tum ani si pen haragat ke tangalo dari isi September ceklo di dangda langhin si proper checking dam lo normal trading license kali renew kuri re lai khosi tum bang lo total staff ni tum da 28 duk sebab cetak rapor lo dia cetak rapor lo sebab checking dam do data do penando ni tum notice sab bom lo asi otai siang bom tu dam nang kota sen kali kan notice sab bom lo mama renew ni kami ni tum ke just checking entry pon bom lo pat susi pothai bom lo avela rongan ke la tum ta la tum ima ron to la punya trading license ke long nang fan ke alu le chok nim lo pulote ni the license people api ha ya lu ke domicile certificate nangi school certificate reference ID kali te town committee NOC dan ke gangbura pen certificate pulote la long abe pulote tum de sanda ke mo high authority menesi mo alu dole te to upai besai job de dukan bonang ko
Itulah ini han parbu parba aja jodom handa training license kenang sor mah. Uनको आने बेला ini के ला तुम मता ini के तुम मते फुटपाथ लोग के तुम उनका बेला मते pi tax bank pi nai bon pelang kita original tax bank. Sila ini inglo masuk tuh mana an ajur pi pelang abdi ke bukan tetan tuh ke lah tentang NOC nang loh ke inglo masuk mana. Jadi license lah ke NOC boleh nak. NOC ban inglo masuk tuh mana. Mana nih footpath kalau lahan di jauh mana itu an adi pi pelang tentang penjual senang mau. Ayah tuh yang cengwai itu ke asap su pakai tax enak ubah lah tentang itu mana. Piniciti ni phai isia ni Duaramla constituency ke par lawathat langso adung het panja arong along lang meglu hanse arong ke dam atowar ar wicket he par pikajok inglong alang ang kisun pen lang ke the abang so par hot lang ke the ajok read hidi towar anta inglum lapan pin lang ke the lang ali khangun e si lang meglu hanse arong ke dam atowar along ke do kalwar so lang ali khangun e si anol por phai hinia por malom kalwar parame ingrai pon phitlo labang swajok not hadak arat atum kido kidam kacelengji aphat sungkrung si thekpon lok lokata lew somar pen cheng lok sai ki klem atum kisokiun e kacheponji hei hui aphat towar bengpon petsi nokoklo lapuson lang ke the pen kalwar so ke pon pidet pen non le ke phojot lapukalilo ningkani sihini aphrangda lapuson chechak bom ronga sorpen thurpak cherap chirin pen longle thai thudat TTC labangso atowar dambom melo pusi hadak arar tumpen nang pacheni don lasi non ki khibam Duaramla MSc EM Prabhat Chandra Taro aphan prab jin pen kerap kilang ponjia phansi haladak awaratung kachonengri padopon wothat langso pen Everest Rongpi report Karbi Daily News tum lodak langmeglu hanserong Duaramla arve ke jang amat 2 baji apor alom se laso karwal kaheno langpon lapen laso pen afranganta nitum batai ni thom lo lada thang angke kachehela ta sungpek nitum det rong det kali school student tomanta kisung ekdom towar dam moi pin lo la se nitum probataro sara phanta nitum chunengri lo la se nangli un anpen ake prap nili tumpa nangerap jisi nitum na chunengri lo sar nangli phan probataro sa nangli solo na ba nangli area lo la pen nangli tirthe son lo la se nili tum nangli phana chunengri lo la se nangli un anpen ake prap nili tum phan towar la bangso towar bang nili tum phan semar pivek nang po nili tum det kisung kali nangli tum ta sung lo la pen school student atumanta la so towar helat mo pin lo no na bang ke